Үтүө сарсарданан эфирга Вести Саха сонуннара студияҕа Татьяна Николаева бастаан сүрүн сонунтан кылгастык. Өлүөнэ эбэбит нөҥүө муоста тутуллар буолла Владимир Путин ыра оҥостор күүтүүлээх тутуубутун өйүүрүн биллэрдэ. Кэбээйи улууһун Мукучутугар сүүрбэһис сылын Дьоҕур кыһата диэн эбии үөрэхтэһэн хайысхата ситиһиилээхтик үлэлиир. Бииргэ буолуох Саха сирин иитиэх оҕолоох төрөппүттэрэ Дьокуускайга бэһис слеттарыгар көрүстүлэр. Кыайыы кэһиилээх эрэнэр боксербут Василий Егоров Россия чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэтээли ситиһэн дойдутугар кэллэ. Күүтүүлээх сонун Өлүөнэ өрүс нөҥүө муоста бырайыага президент Владимир Путин өйөбүлүн ылла. Дойду салайааччыта баараҕай тутуу олоххо киириитэ уолдьаспытынан правительствоҕа туһааннаах этиилэри киллэрэргэ сорудахтаата. Бу сонуну Ил Дархан Айсен Николаев Инстаграмыгар бигэргэтэн таһаарда. Санатан эттэххэ, 11 километр уһуннаах муоста сууммата 63 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Өлүөнэ муостатын тутарга дойду таһымыгар бары кыах бэрилиннэ. Муоста тутуллар үөрүүлээх сураҕын истэн Саха сирин олохтоохторо түмсүүлээх тэрээһиннэринэн бэлиэтээтилэр. Ол курдук куорат общественнай түмсүүлэрэ автопробег тэрийдилэр. Онтон салгыы Триумф спорт түһүлгэтигэр Дьокуускай баһылыга Сардаана Авсентьева ыҥырыытынан Өрөгөй оһуохайыгар тоҕуоруһа муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев Владимир Путиҥҥа дьоһун өйөбүлүн иһин Саха сирин олохтоохторун аатыттан махталын биллэрдэ. Оҕону бары өттүттэн сайыннарыы. Кэбээйи улууһун Мукучутугар сүүрбэһис сылын Дьоҕур кыһата диэн эбии үөрэхтээһин оскуолата ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу сыллар устата оҕолор олоххо-дьаһахха туттуллар наадалаах үөрүйэхтэргэ уһуйуллан кэллилэр. Дьоҕурдарга Анастасия Добрянцева ыалдьыттаата. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Марк Егоров кичэллээхтик, улахан киһилии сылбырхатык анал станокка далбар хотунтарга куукунаҕа туһалаах тэрили кыһаллан-мүһэллэн оҥорор. Онтон кини бэһис кылаастан маһынан уһаныы куруһуокка сөбүлээн дьарыктанан, билигин номнуо үгүс столярнай оҥоһуктары улахан киһи көмөтө суох чочуйан таһаарар. Тутааҕын бу сиэппиппит кырыһы курдук көстөрүн уонна ырытык шкуркалаан биэрбит. Барыта бу бэйэн оҥороммут. Көрөн сылдьаллар. Бэйэн оҥор. Мас булан биэрэр, материал материал булан биэрэр учууталым. Онно онно тугу оҥорорго этэр онно оҥорорум бэйэм. Үчүгэй баҕайы хайдары бэйэм сынньанаҕын оҥорорго. Бу курдук араас күннээҕи олоххо тэриллэри, саха төрүт иһитин оннооҕор миэбэли таҥан оҥорорго бэһис кылаастан саҕалаан уолаттары маастар-педагог, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Юрий Жирков үөрэтэр, такайар. Кини көҕүлээһининэн күн бүгүн куруһуокка үс бөлөҕүнэн хайдан отуттан тахса уолаттары маһы иккис тыынныырга үөрэтэллэр. Сүүрбэччэ сыл устата ситиһии баһаам, оҕолор интэриэстэрэ да симэлийбэт диэн уопуттаах учуутал кэпсиир. Аһаҕастык этэр буоллаххына оҕолор һыллаллар. Бастаан компьютер үөдэйиттэн кэннэ сүтэ һыллыбыттара кырдьык эттэххэ тоҕо эрэ бар. Онтон билигин уже сыыйа-баайа төптөрү кэллилэр. Онон киһи онтон үөрэр. Бөһүөлэккэ олоробут быһыытынан онтон киһи тыа оҕото үчүгэйдик үлэлиирэ хамсыыра биллэр. Кэлэннэр дьиэлэригэр даже биһи сааскы өттүгэр кыраабыл, атырдьах оҥостоммут оҕолор бэйэлэрэ иллэ һыллаллар. Онон сүрдээҕин үөрэбит. IT-технология Мукучуга эмиэ тиийбит туоһутун Лего Mysterium базовай уонна ресурснай роботтар сүүрэ сылдьаллара буолар. Элбэх оҕо сэҥээриитин ылбыт робототехника куруһуок салайааччыта Алексей Григорьев кырдьык улахан интэриэс баар диэн кэпсээннээх буолан биэрдэ. Саҥа үйэ оҕолоро түргэнник ылымтыалар, уолаттар эрэ буолбакка, кыргыттар эмиэ манна кэлэн сөбүлээн дьарыктаналлар эбит. Начальнай кылаастартан первайтан 11 сылдьаллар. Холобура, младшай алын сүһүөх, орто сүһүөх уонна үрдүк сүһүөх диэн арахсабыт. Уонна сылын аайы 28, 26 оҕолордоохпут куруһуокпар манна бэйэбэр. Маныаха Дьоҕур кыһатыгар биир бас-көс миэстэни бисирииҥкэ куруһуок ылар. Араас дьэрэкээн оһуордаах мындырдаах киэргэллэри кыргыттар ааһан иһэн тиһэллэр эбит. Наһаа сөбүлээн дьарыктанан үгүс конкурстарга кыайыы көтөллөөх кэлэн нэһилиэктэрин ааттарын ааттаталлар. Тарбахтарыгар талааннаах кыргыттары түмсүүлэрэ номнуо онус сылын үлэлиир. Бу кэм устата эбии үөрэхтээһин салаатын Евдокия Борисова иилээн-саҕалаан ыытар. Хайдах материалы ааҕынаннар оҥорбут оҥоһуктарын аттыланан эбии дохуот киллэринэллэр. Онон дизайнерскай идэҕэ үөрэнэллэригэр эмиэ көмөлөөх буолар. Онно оскуоланы бүтэрэллэригэр выпускниктарга программаны толору бүтэрбит оҕолорго. Туох свидетельство туттарабыт. Дьэ бу курдук оҕолору олох киэҥ аартыгар үөрэтэн таһаарар, инники олоххо бэлэм буолалларыгар дьоҕур кыһата үрдүк күүрүүлээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Сотору кэминэн дьоҕурдар төгүрүк үбүлүөйдэрин ылаары онно бэлэмнэнэн буһа-хата сылдьаллар. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Кэбээйи улууһа, Мукучу нэһилиэгэ, Вести. Премьер-министр Дмитрий Медведев тыа сиригэр уонна кыра куораттарга үлэлии барар улуустарга субсидия бэриллиитин программатын уурааҕар илии баттаата. Уураахха биэһэн тыһыынчаны кыайбат нэһилиэнньэлээх пууннарга учууталлыы барбыт дьоҥҥо 1 мөлүйүөн солкуобай бэриллиитин быраабылата, сууммата бэрээдэгэ ыйыллар. 2020, 2022 сылларга Земскэй учуутал программаҕа уопсайа үс аҥар миллиард солкуобай көрүллүөхтээх, үс сыл иһигэр 4 тыһыынчаттан тахса учуутал кыттара күүтүллэр. Сэтинньи 21 күнэ дойду үрдүнэн нолуок органнарын үлэһиттэрин күнэ сылбыт түмүктэнэн эрэр, онон нолуогу төлөөһүн кэмэ тыҥаан кэллэ. Аһаас кэпсэтии биэриибитигэр республикатааҕы федеральнай налоговай сулууспа бэһис нүөмэрдээх инспекциятын салайааччыта Владимир Тихонов уонна инспекция нолуогу төлөөччүлэри кытта үлэҕэ отделын салайааччыта Лилия Егорова ыалдьыттаатылар. Хамсааба байбытыгар долбутугар дьэ төһөлбө иэс мунньулуннай бу бүтэрэ чугаһаата дии бартын ааҕын суоттаан олоргуппуһу дии. Имущественный налог физических лиц диэни быйыл 2018 сыллааҕын аахтыбыт. Бу налогу бүтэһик күнэ төлөөһүнэ иккис ахсынньы ый иккис чыһылата буолар. Онон олох аҕыйах күн хаалла. Ол иһин биирдилээн дьону налогтарын төлүүллэригэр ыҥырабыт. 2018 сыллааҕы налогу транспортнай налогу аахтыбыт, земельный налогу уонна налог на имущество физических лиц диэни ааҕан турабыт. Уопсайына биһи ото Дьокуускай куорат инспекцията ааҕыллыбыт сууммата 400 мөлүйүөнтэн тахха буолла. Атын субъекттарга тэҥнээтэххэ биһи налогтарбыт наһаа улахан размердаах буолбатахтар. Ону таһынан бу ити страховой взнос курдук бу нолуок хылай үрдүү турбат. Уже 5 сыл буола биир ставканан биһи төлүүбүт. Баай дол налогун, транспорт налогун, сир налогун ставката уларыйбакка турар. Наоборот, бу кадастровый стоимостьтан налогка киирэммит кыччаата налогпут размера. Уонна ити вычеттар диэн понятие киирдилэр. Вычет кэнники сылларга вычеттен били ылыахтаах налогкун базатын кыччатааһын. Ол земельный налогка диэн бар понятие уонна квартираҕа эмиэ бар. Чааһына дьиэҕэ эмиэ бар. Если элбэх оҕолоох ыалларга, статустаах ыалларга, кинилэр хас биирдии оҕолоругар бу 5 квадратный метрэ олорор квартираларыттан кыччатыллар. Онтон чааһына дьиэлээх буоллахтарына 7 квадратный метрэ кыччыыр. Бу ийэҕэ даҕаны аҕаҕа да кыччыыр. Оҕоҕо бээтигэр кыччаабыт, если оҕо аатыгар хуруллубут бу баай дуол буоллаҕына, бу чэпчэтии төрөппүттэригэр эрэ туттуллар. Ону таһынан ити сиргэ эмиэ быычат диэн бар, алтон алта сотка диэн. Ити кыччатааһын, чэпчэтээһин миэрэлэрэ. Онон нолуок бу атын төлөбүрдэргэ тэҥнээтэххэ, атын тарифтарга тэҥнээтэххэ, баайга-дуолга, транспорга, сиргэ үрдээбэт сыл аайы. Үрдээбэккэ турар, 5 сыл буолар үрдээбэтэҕэ. Өссө льготная категория налогоплательщиков диэн бааллар. Онтон биһи бүгүн основной льготная категорияны кэпсиэхпитин сөп. Ол ата холобура элбэх элбэх бырыһын нэһилиэнньэ туттуон сөп диэн да. Чэ бастакытынан буллаҕына пенсионердар этиэххэ наада. Урукку сылларга пенсионердар толору босхолоноллор этэ налогтан. Аха, ол ата холобура собственности хас дьиэлээхтэри, хас гаражтаахтары, хас чааһынай дьиэлээхтэрин толору босхолууллар этэ. Онтон көрдөххө буллаҕына оҕолор дьиэлэрин-уоттарын төрөппүттэригэр аатыгар хоруйан барбыттара пенсионердар. Ол иһин буллаҕына хокуоҥҥа хааччах киирбитэ. Ол хааччах түмүгүнэн буллаҕына пенсионердарга льготаны туохтаабыттара, кыччатан биэрбиттэрэ эһэп. Холобура, пенсионер биир квартираҕа льготалаах, биир олорор дьиэҕэ льготалаах, биир гаражка уонна былырыыҥҥаттан земельный участокка алта сотайга льготалаах. Быйылгы хаҥа льгота ити федеральный льготалылыны баһайын, ити буллаҕына үстэн элбэх оҕолоох төрөппүттэргэ диэн төрөппүт уонна ийэ уонна аҕа туһанар льготата. Ону буллаҕына ийэ уонна аҕа туспа кэлэн заявление оруйуохтаахтар. Уонна буллаҕына оҕолорун төрөөбүттэрин туһунан свидетельстволарын прилагайдыахтаахтар. Уонна үс оҕолоро холобура үһүөн несовершеннолетний эбэтэр 18 саастарын ситэ илик буолуохтаахтар. Бу неделяҕыттан идэлээх бырааһынньык буолаара турар эбит. Бу нэдиэлэҕэ сэтинньи үрбэ биир чыһылатыгар идэлээх праздникпыт буолар. Ону түгэнинэн туһанан коллегаларбытын кэлэн иһэр профессиональнай бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри уонна нолуок барыта хомулларыгар баҕарабыт. Биэриини салҕыыбын. Киин куоракка бииргэ буолуох диэн республикатааҕы оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэр слеттара буолла. Бу тэрээһин быйыл бэһис сылын Саха сирин улуустарыттан иитиэх оҕолоох төрөппүттэри түмтэ. Манна тулаайах оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ ылыы сүрүн кыһалҕаларын дьүүллэстилэр, төрөппүттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта уопут атастастылар итиэннэ инники былааннарын торумнаатылар. Слет туһунан сиһилии кэлэр интервьюга көрүҥ. Василий Николаевич, дорообо. Бу оҕону иитэ ылар төрөппүт дьиэ кэргэн слета ыытылла турар. Ону бу слет сүрүн сыала-соруга, ону ханнык кыһалҕалаах вопростары дьүүллэһэҕитий? Биһи бу сыоппутун 2014 сылтан Международный индийским фондом дети Саха-Азии иккиэн бииргэ тэрийэммит оҥоробут. Мосолоохтооҕу оҕо дьиэтэ уонна Международный индийский фонд дети Саха-Азии. Бу сыала-соруга диэн именно приемный ыаллары детский домтан ылбыт оҕолору приемный ыалга биэрэр оҕолорбутун просто ылан биэрэн кээспэккэбит кинилэри дальнейшем сопровождайтан дальнейшем кинилэри бииргэ үлэлэһэммит диэммит кинилэр проблемаларын бииргэ баһараммыт диэммит онон ыаллаах хуруктаан бу слеппутун оҥордубут. Антон бу слеппутар бастакы сылларга именно оҕолору тэбиикэ оҥороту, то есть приемный ыалга баар оҕолор биһиэхэ кэлэннэр эмиэ отдельный специалисты, психологтар, отдельно эти атын специалисты кэлэннэр оҕолору тэбиикэ үлэлииллэр этэ, параллельно төрөппүттэрин тэбиикэ үлэлээннэр биһиги ол ону кинилэр проблемаларын кинилэр туох кыһалҕалаахтарын бартын баһаараммыт биикир үлэлэтүүт. Бастакы ыһылбытыгар биһиэхэ спортивный направлениелаах тема буолбута. Ота били спортивная семья чөл олох туһунан диэҥҥэ. Онтон иккис слеппут именно тыа хаһаайыстыбатын хайыннараһыҥҥа приемный ыалларга именно хайдах тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыахха сөбүн, ханна граннар баалларын, именно Министерство предпринимательства кэлэннэ кэпсээннэр, бизнес бизнес инкубаторда кэлэннэ кэпсээннэр. Ону кыратык приемный ыалларга билсинэрпит. Онтон туран кэнники ыһылларбытыгар уже били бэрээдэги көһөр оҕолор приемный ыалга баалларын олор кытта хайдах үлэлэһэргэ ханнык специалистар көмөлөһөллөрүн, психологтар, психотерапевтар, атын же били МВД-тан атын ведомстволар кэлэннэр биһиэхэ эмиэ көмөлөһөннөр, консультация биэрэннэр именно приемный ыалларга көмөлөспүттэрэ. Салгыы слетка ханнык кыһалҕалаах вопростары дьүүллэһэҕитий? Халыгы сибиэхэ дьүүлэр вопроспут диэн именно хаамы ыарахан вопростара элемент. То есть төрөппүттэр, били акастым төрөппүттэр элемент төлүүллэрэ олох ыарахан. Ону кинилэр хайдах көрөн, хайдах булан, кинилэр чтоб кинилэр бу приемный семьяҕа бар оҕолорго элеменнэрин төлүүллэригэр эмиэ билигин күнүстэн киэһэ эмиэ суд пристав специалистэ кэлэннэ консультация биэртэрэ. Онтон, онтон дальше именно бу үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолорго ханна үлэ буларга эмиэ хаамыы ыарахан вопрос итимиэ бар. Ону билин ити центр занятости населения специалистар эмиэ быһааран кэпсээн биэртэхтэр биһиэхэ. Доруобуйалаан хааччахтыылаах уонна именно приемный ыалга баар оҕолор үөрэххэ киириллэр туһунан олох хаамыы улахан проблемалар тиэ бар билигин. Тоҕойдоххуна сылтан сыл олох аҕыйаан иһэр именно учебное заведениеҕа конкурс бөҕөтө именно аттестатынан баалларынан хапсыбат оҕолор оҕолор эмиэ бааллар биһи приемный ыалга ону ол оҕолорго хайда көмөлөһөрбүт диэннэр именно бүгүн министерство образованиеттан специалисттары ыҥыртааммыт центр занятости специалисттары ыҥыртааммыт харах харахха көстөннөр олох бэйэлэрэ круглый столга кэпсэтэ олороллор. Ата бу слет кэнниттэн туох түмүгү ылынан үлэ хайдах былааннаахтык барыаҕай? Бу хас сыл аайы биир слет түмүгүнэн резолюция оҥоробут. Ол резолюциятын усулуоһа бары бииргэ үлэлээммит, бары тэҥ-тэҥҥэ үлэстэммит, бары например, органы опекалар атын сыаллаахтар, детский домнарга биһиэхэ эмиэ атын сыаллаахпыт уонна министерство ведомстволар эмиэ атын сыаллаах барыларыгар үтэн тэҥҥэ үлэлэрэммит именно приемный ыалларга үчүгэй буолун диэммит онон бииргэ үлэлэһэбит. Василий Николаевич, эппиэттэриҥ иһин махтал. Махтал. Самара куоракка ыытыллыбыт боксаҕа Россия чемпионатыгар Европа иккитэ чемпиона Василий Егоров үрүҥ көмүс призер буолла. 52 киилэҕэ ыйааһыҥҥа Василий Дагестантан сылдьар Россия иккитэ чемпионун Расул Салиевы кытта күөн көрүстэ. Кыайыы кэһиилээх Василий Егоровы кытта биһи корреспондеммыт Эргиз Давыдов көрүстэ. Это поединок Расул Салиев, который представляет Республику Дагестан, против Василия Егорова, который представляет Московскую область и Якутию. Рингаҕа Василий Егоров уонна Расул Салиев бу тыҥааһыннаах киирсини саха эрэ буолбакка бүттүүн дойду дьоно долгуйа көрдүлэр. Бэрт кыраннан биһиги уолбут баһыйтаран, кыһыл көмүс мэтээлтэн маттыбыт, үрүн көмүскэ тигистибит. Победу одерживает Расул Салиев. Молодец! И благодарим, конечно, Василия Егорова за прекрасное выступление. Самараҕа ыытыллыбыт Россия чемпионатын кыттыылааҕа саха чулуу боотура Василий Егорова аэропорка дойдун дьоно үөрэ-көтө көрүстүлэр. Кыайтарыы абата баар, ол эрэн манна атын дьону буруйдуур сатаммат. Василий Егоров биһиги каналбытыгар санаатын бу курдук үлэһиннэ. Ким эрэ балыйдылар диир, ким эрэ кыайбыккын биэрбэтилэр диир. Төм лично мин бэйэм буллаҕына илиибин миэхэ көтөхпөхтөрүн атын ол ата эн бэйэм повод биэрдэм. Ол иһин хаһан даҕаны мин төһө даҕаны миин балыйдылар даҕаны мин балыйдылар диэбэппин. Бэйэбэр самокритичнай оҕоспун. Вот. Ол иһин кыраттан баар тактически, тактически кыратык сыһа хапты аҕыйах доли секунда туттан буолуо дии саныыбын. Санатан эттэххэ, маннык таһымнаах чемпионат былырыын Дьокуускайга ыытыллыбыта. Онно саха спортсменнара үгүс ситиһиини аҕалбатах эбит буоллахтарына, быйылгы күөн күрэскэ хаһааҥҥытааҕар да ордуктук кытыннылар диэн көрөөччүлэр биһирииллэр. Бу чемпионакка туох да элбэх боксер кытынна. Главный тренер Пархудинов Виктор Борисович хас ыйаан аайы 32 боксер киллэрэ сатаата. Отубааска ыйааныгар эмиэ 30 боксер этэ. Төрдөн тоҕуска хүлбэ түөрт хасты боксер. Бу күрэхтэһии онтон чемпионакка саха боксердара бэйэм санааҕар отой бэккэ кииристилэр диэтим диэххэ наада. Чемпионатка Василий 52 киилэҕэ аан бастакытын кииристэ. Кыратык ыарырҕаттым эрээри бу ыйааһыҥҥа хаалардыы быһаарынным диир. Бэлиэтээн эттэххэ, кини аан дойду уонна Россия чемпионун аатын 49 киилэҕэ сылдьан ылаталаабыта. Бары үчүгэй киистэр диэн Биир да киһи турбата, мээнэ хотторбото, бары тэҥ киирсиигэ кыттадылар, атыттар этэбин. Онтон Василий Егоров биһиэнники киилэ тугун дакаастаата. Биир лидерин бастакытын киирсэр бар биһиэнники киилэ. Олимпиадаҕа эрэл баар, путевка тиксэр кыахтаах. Манна Василий да, кини тренердара да эрэллээхтэр. Аны билигин өссө күүстээх дьарык уонна сыралаах үлэ ирдэнэр. Эргиз Давыдов, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести. Бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэн уочараттаах мунньаҕа буолаары турар сүрүн болҕомто бюджекка ууруллуоҕа, кэлэр сыллардааҕы бюджет программатын туһунан сиһилии сонуннар кэннэ саҕаланар аһаҕас кэпсэтии биэригэ көрүҥ, быһа эфиргэ кэпсэтиигэ кыттыһар нүөмэргит 32 02 02. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, болҕомтоҕут иһин махтанабын, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри!